Bravo. Neutralizaron el dog. Perdemos B. Perdemos Charlie. Autorización Atacamos el Anderson. excavador de Pumas. Desplieguen UAVR en mi zona. Paquete de ayuda enemigo encima. Uso un estimulante. Asegurando Alfa. Las ubicaciones son nuestras. ¡Carajo! Perdemos A. Guarde eso para ti. Listo. Perdemos Alfa. Listo para el lanzamiento. 5 bajas. ¡Allá vamos! UAVR listo para el lanzamiento. Perdemos A. Perdemos Bravo. Perdimos Alfa. No voy a mentir. Rhino listo para el despliegue. Envíenlo. Desplegando Rhino desde la órbita. Juntos, tenemos la ventaja. Disparo excavador de Pumas. Taco, solicito UAV de respuesta. Objetivos controlados. Contengan a The Guild. Perdemos B. Están tomando C. Cañón de mano desplegado. Voy con un cañón de mano. Perdemos Alfa. Perdemos Bravo. Hemos perdido A. Aquí Mason, voy con un cañón de mano. Desplieguen UAVR en mi zona. Autorizo misión con UAV. Perdemos B. Controlamos el campo. Manténganlo así. ¡Tiene el objetivo! Manden un UAV de Preciso respuesta. un dog en mi posición. UAVR activo, reproduciendo música. Taco, desplieguen misil de precisión. Tiempo de misión con UAVR, 50%. Caos festivo. Tomen el objetivo. Asegurando Tomando el zona A. objetivo. Zona A asegurada. Conseguí al objetivo. Juntos, tenemos la ventaja. Asegurando B. Captura de objetivo en curso. Perdemos A. Zona Bravo asegurada. Perdemos Alfa. Perdemos Bravo. Desplegando torreta centinela. Perdemos B. Perdemos Bravo. Perdimos B. Tomando Bravo. Pónganse cómodos. Tomaremos el objetivo. Bravo es nuestro. Pulso de reconocimiento disponible.
Llamada en red. Ataque napalm en camino. Asegurando a Charlie. Sonríe. ¡Bravo perdido! Misil de precisión hostil lanzado. Zona C asegurada. Perdemos A. Hora de morir. ¡Lancen los drones de caza asesinos en estas coordenadas! Hemos perdido A. Tomando A. Tomando B. Perdemos Charlie. B asegurado. Tiene una adhesiva. ¡Denme ojos en el cielo! Autorizando contraespionaje con UAVR. Aquí Anderson, pilotando RTXD. Francotirador. ¡Al suelo! Aquí Terceo, autorizando el despliegue de DOG. Tiene una adhesiva. Infantería hostil. Quédate abajo. Dos enemigos operando en la zona. Lanza paquete de ayuda enemigo. Tomando el objetivo. Asegurando Alfa. Tomando Alfa. Autorización Anderson. Misil de precisión en camino. Sitios asegurados. De eso estoy hablando. Error. Campo de batalla lleno. Perdimos C. Perdimos B. Perdimos todas las zonas. Tomando C. Captura de objetivo en curso. Zona Alfa capturada. Misil de precisión hostil lanzado. Objetivo es nuestro. Bien hecho. Zona Charlie controlada. TACOM, solicito un usuario arriba. TACOM, solicito envío de UAVR. Perdemos Alfa. Misil de precisión en camino. Aquí Dempsey, autorizo apoyo con helicóptero vigía. Controlando Bravo. Hellstorm en camino. Misil de precisión hostil lanzado. B bajo control. Reino hostil trabajando en tu zona. Perdemos B. Misil de precisión en camino. Están tomando C. Autorizando contraespionaje con UAVR. Todas las ubicaciones están bajo control. Nada mal. ¡Oh! ¡Bravo perdido! ¡Ah! ¡Perdimos Charlie! Dempsey activando DOG. Comienza el despliegue del helicóptero vigía.